Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Mas Bro dan Basisku semuanya. Apa kabar Anda hari ini? Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesehatan serta kebahagiaan selalu kepada Anda semua yang hari ini sedang menonton video ini ya. Amin ya robbal alamin. Nah Mas Bro dan Basis, beberapa waktu yang lalu saya sudah mengulas atau mengupas manfaat herbal yang bisa kita gunakan untuk mengatasi masalah lendir, batuk maupun tenggorokan gatal yang membandel. Dan di ulasan kali ini pun saya memberikan alternatif lainnya yang bisa Anda jalankan juga untuk mengatasi hal tersebut. Termasuk juga ini bagus untuk membersihkan paru-paru kita dari segala macam racun ataupun limbah yang menyebabkan napas menjadi berat. Untuk itu Anda perlu tonton video ini hingga usai agar Anda paham cara membuatnya dan cara mengkonsumsinya. Di sini Mas Bro dan Basis, bahan yang pertama, bahan yang paling fenomenal ya, yang kita perlukan adalah 3 buah belimbing buluh atau belimbing botol. Belimbing ini juga biasa disebut dengan belimbing asam. Ini kandungan vitamin C-nya tinggi, ada kandungan serat juga, ada kandungan antioksidan, juga ada kandungan alkaloid dan flavonoidnya, serta berbagai macam nutrisi yang baik untuk kesehatan tubuh kita. Kita memerlukan sebanyak 3 buah saja. Bahan yang kedua yang kita perlukan adalah gula merah atau gula aren yang sudah kita rajang, kurang lebihnya sekitar 20 gram. Kemudian bahan yang ketiga di sini kurang lebih sekitar 5-10 gram adas manis. Adas ini biasa digunakan sebagai bumbu untuk membuat sup. Adas ini adalah rempah terbaik juga di Indonesia yang banyak sekali manfaatnya, baik untuk mengatasi masalah plak di gigi, untuk masalah batuk, dan masih banyak yang lainnya. Adas ini juga bisa digunakan untuk menurunkan kolesterol dan diabetes. Kemudian setelahnya kita memerlukan wadah ya, blender. Pembuatannya ini belimbingnya jangan lupa sebelumnya sudah Anda cuci bersih terlebih dahulu. Kita rajang, masukkan ke blender. Sekali pembuatan jusnya jangan lewat dari 3 buah. Yang saya sarankan hanya 3 buah saja. Kemudian masukkan semuanya adas manisnya yang sudah kita cuci bersih terlebih dahulu. Kemudian gula merah. Setelah ini kita tambahkan air yang masak, air hangat ya. 1 gelas. Dan siap untuk kita blender atau haluskan terlebih dulu. Nah setelah ini Mas Bro dan Basis, kita ambil lagi wadah dan saringan. Lalu kemudian kita saring terlebih dahulu ya. Nah ini Mas Bro dan Basis, herbal yang sudah kita buat dari perpaduan gula merah, belimbing buluh, dan adas manis. Ini kita konsumsi sehari 1 gelas ini ya. Cuman ini nanti dibagi 2. Setengah gelasnya kita minum, setengah gelasnya lagi nanti kita habiskan di lain jam. Jadi sehari 2 kali kita konsumsi 1 gelas ini dibagi 2.
Konsumsinya boleh sesudah makan, boleh juga sebelum makan. Tapi saya rekomendasikan kalau untuk batuk, konsumsi aja sesudah makan. Ingat, 1 gelas konsumsinya dibagi 2, setengah gelas pada pagi, setengah gelasnya pada sore atau malam harinya ya. Nah, semoga info ini bermanfaat.